Gaqpuq ma, iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Iqnan Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lof-aer, Jarlif tiqdeuv nyiq deuv-anr ghoe nae tiqghaq lof-aer ghaq par yurgeuf kar-eu. Iqnan ghaq yurgeuf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-aq, tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq laer mae arlawq. Aqmeq. Jarlif-anr tiqghaq lof-aer haw kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 5 yawzaq 23 nae 24-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, Nawr lawrduq-anr lawr-eu shaer-eu jeq yur-awr le ngae, nawq-euq aqyuif aqnyir tiqghaq nav-anr iqbax taqkhar za nar, nawq nae yur-awr le-euq lawrnaeq-eu jeq lawrduq dawqpae yurtaq yaf-awr, irkanr ghof-ir-awq laer boftaq mae. Irkanr ghof-ir-awr nae-aer, nawq-euq aqyuif nyir-anr lavtsaq lavjoer-awr nae taef-aer, lawrduq-anr lawr-eu shaer-eu jeq mrlar-awq laer boftaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, iqnan Jarlif heudeuv-anr aqduimaf hawngae, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr lawr-eu shaer-eu jeq lawrler-eu laer ghae ngae, aqyuif nyir tiqghaq nav-anr iqbax taqpaq ghae-eu jav nar, tiqghaq nav-anr nuima paer-eu jav nar, tiqghaq nav-anr iqbax paftawf taq-euq jav nar, aqdui lawr-eu shaer-eu laer yurle-euq lawr-eu jeq, lawrduq-anr bijav yaf-awr irkanr ghof-ir-awr nae, aqyuif nyir deuq naeq-aer ter lavtsaq lavcanr nae taef-aer ghoflar-awr, Miqyaer-anr lawrlar-awq shaerlar-awq laer aertaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Iqnan Jarlif lafkhoer Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aqdui-anr bimawr laf-euq mae. Aqduimaf tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-eu, tiqghaq tirghaq iqbax maqtaq-eu, tiqghaq tirghaq iqbax maqpaftawf-eu laer aer-eu heu-aq, aryaer yawhuiq nga laer mawrlar nga arlawq. Dzeurlar-eu aryamq lafkhoer jir, ngaq-euq daefzir lafkhoer ya aer ngae, tsawrhaq tiqghaq nav ngaq-anr iqbax taq-eu jav nar, tsawrhaq tiqghaq nav ngaq-anr bae iqbax noeqdoer-eu jav nar, ngaq-anr nuima maqshar nya arlawq. Tsawrhaq tiqghaq ngaq-anr nuima paer-eu, tsawrhaq tiqghaq ngaq-anr iqbax taq-eu jav nar, ngaq-anr nuima maqshar nya arlawq. Irkanr keuv-ir-awr nae ngar tanqshar-eu ma arlawq. Har ghaenya-eu tiv nae ngar tanqshar ma arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, aqyawf khawf nuima shar paq-aer, aqdui khawf iqbax nuima shar paq-aer, aqyawf khawf buq-ir paq-aer, aqdui khawf buq-ir paq-aer tanqshar-eu ma arlawq. Aerkhawf, aqdui arnav-aer tanqshar khawf, aqyawf laf maqdaq naeqlaf nar, heu lawnmr-aq maqpar ghaenya nga. Aqdui jawrpaw nmr-aq taqhmq ceq nga lawr arlawq. Mirtsaq khoertav ghawqmya ghaq yagaq-eu mae arlawq. Ngar jir ghawqmya ghaq garkawv gaqhaw ma arlawq. Tsawrhaq khoerghaq-anr iqbax maqpyaeq naeq ngae, mq khoertav maqbi lar nar, maqle-aer ghawq ghae ma laer aer jir jawr mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, nuinoeq hmq aqduimaf byaerdzae kar-euq. Aqduimaf Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq tsawrhaq deuq yawqghaq navluf, tiqghaq tirghaq noeqlaeq lar-eu, noeqca lar-eu, iqbax taqlar-eu javnya taef-a. Aerkhawf, yawmuiq paq-aer sharnoeq-awr nae, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqdanae Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr haw-awr, tiqghaq tirghaq iqbax yapyaeq mae arlawq. Heu-aq, aqyuif nyir deuq hageuf coer nar hageuf-awq arlawq, maqhageuf coer nar khawf jeq maqngeur arlawq. Tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-aer nae daef davlef-eu, tiqghaq tirghaq iqbax maqtaq ni daef davlef-eu heu-aq, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq duidui-eu tiq hmq nga laer, aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer jamawr naeq mawfnya arlawq. Heu-aq, Kalizaq maqpyeuf-eu yawqha-euq tsawrjeuq aqyuif nyir deuq khawf muiq-a arlawq. Aerkhawf, Kalizaq pyeuflar ghaq-euq deuq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq deuq, Miqyaer mirkhanq-anr jawrler-eu ma laer noeqcaev taq-euq deuq, aryaer huiqdzaeq mae nyir deuq. Tiqghaq tirghaq iqbax maqpyaeq nya nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr iqbax maqpyaeq naeqlaf nga laer garkawv mawrlar-eu mae arlawq. Aqduimaf yawqdeuv yawq-anr parhaw kar-euq, Maqtaeq yawhuiq 6 yawzaq 14 nae 15-anr heulof-aer boftaq mae. Aqcawq-euq iqbax-anr nawmaf pyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda nawmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf taef-a laer aertaq-euq mae arlawq. Nawmaf aqcawq-euq iqbax-anr maqpyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu Aqda nawmaf-euq iqbax-anr maqpyaeqnaeq laf laer boftaq-euq mae. Sharnoeq-awq sher, nyir deuq guvlar paq-aer ghae duidui nga arlawq. Aqda Miqyaer nae iqbax pyaeq-euq gar geufmawf nar, Aqda Miqyaer nae iqbax bipyaeqnaeq mawf nar, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr tiqjeq jeq paftawf taq-euq, tiqjeq jeq nuima paer-eu, tiqjeq jeq iqbax taq-eu jav nar, pyaeqnaeq-awq laer ngaq dawq heudawq aqyuif nyir deuq-anr ghaq bif mawf nya. Arnyaf jir tsawrhaq tiq ghaq deuq-anr noeqlaeq taq-euq noeqca taq-euq iqbax taqluf jav nar, irkanr keuv ir-awr nae ghaenya-eu artiv nae aqduimaf tanqsar kar-eu. Aqdui tanqsar ngae laf maqdaq naeqlaf nar khoerghaq nav jav. Aqdui tanqsar nae laf daq naeqlaf nar, arnyaf khawf nuima sarlar-awr aqyawf khawf nuima sar, arnyaf khawf buq-ir-awr aqyawf khawf buq-ir. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer khawf aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae ngaq-euq daefzir-anr sharnoeq ngae, ngar nmr-eu nya ma bym ma laer aer nmr maqngeur. Aerkhawf ni, ngar jir aqcawq-anr iqbax taq-eu jav nya-eu lof-aer, aqcawq-anr tanqsar nya-eu ghaq jir ngar anr ma lawq. Aqcawq-anr keuvni irkanr keuvni ir-awr nae khawf ngar tanqsar-aer haw-euq ma lawq. Aerkhawf laq maqdaq naeqlaf-eu khawf ngar tanqpuq yaf-euq ma lawq. Aqyuif nyir deuq-or, yawqha-euq aqyuif nyir laer ngaejawr-aq, Yeqsur Kali lafkhoer yawtiq maernmr deuq-eu bae kur mae lawq. Kalizaq pyeuflar ghaq-euq deuq-anr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq deuq-anr aqyuif nyir laer kur mae lawq. Janr saqgar aqya arlawq, Jarlif, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr nae tafler-awr daeq ja nar khoerlof-aer kur mae arlawq. Teumirnae aqduimaf yawqha-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu Kalizaq deuq, yawqha-euq aqyuif aqnyir yawqha-euq maernmr pyeuf-eu Kalizaq deuq, Miqyaer-euq zaq Miqyaer-euq uvdeuq Yeqsur Kali lafkhoer yawtiq maernmr deuq yawqghaq navluf, tiqjeq jeq tiqghaq ghaq-anr paftawf taq-euq jav nar, ghaenya-eu artiv-anr nae tanqshar kar-eu, ghaenya-eu artiv-anr nae pyaeqnaeq kar-eu laer dawq heudawq ghaq bifmawf nya arlawq. Heu-aq muiqdui dui-eu Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur Kali nae maeqtaq yaf-euq dawq tiqdawq pyeuf mae arlawq. Aqduimaf yawqha-euq aqyuif nyir-anr tiqghaq ghaq-anr paftawf taq-euq iqbax maqpyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer aqduimaf-anr iqbax maqpyaeqnaeq laf laer Jarlif lafkhoer byacaev boftaq nga. Guvlar paq-aer ghae duidui-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq guvlar paq-aer maqghae-eu Miqyaer pyeuf-eu lof-aer, guvlar paq-aer ghae-eu Miqyaer jir pyeuf-eu mae. Aqduimaf tiqghaq tirghaq iqbax maqpyaeqnaeq nya ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr iqbax maqpyaeqnaeq laf gar yaguv mae arlawq. Teumirnae ghaenya-eu artiv-anr nae aqduimaf tiqghaq tirghaq tanqshar-eu lof-aer, tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-awr nae, Yeqsur Kali lafkhoer tiqghaq lof-aer lavcaf caf taeq-awr maeqhu paw can ghae kar-eu laer, gaq-euq iqnyir deuq-anr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq bif lafkhoer cawqcawq ma. Aqyuif nyir deuq-anr ghaq bif taef maqngeur, ngaq-euq daefzir-anr yawqhar yawqha khawf ghaq bif-eu ma arlawq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.